Siemanko, witam was w bajkczeku mojego rowerka. Jak widzieliście po tytule, to jest Duncan Pitbull i skrótko opowiem wam o jego częściach. Dobra, rama to jest Duncan Pitbull z 2005 roku, trochę stara, ale jeszcze działa. Amortyzator to jest RockShox Domain 318 z uturnem, aktualnie mam go ustawionego na 160 skoku. Moja kierownica to jest Fun Fatboy, ona ma 710 mm, a mam na niej gripy Rentale, nie pamiętam nawet jakie. I hebel tylni to jest Shimano Deore M6000, przedni to jest Avid Elixir 1. Manetkę mam 8-rzędową niestety, a mostek sam nie wiem jaki to jest, ale jakiś taki do góry, nie wiem. A kapsel na nim to jest A2Z. Koła są na obręczach Dartmoor Fortress, w miarę wytrzymałe. Na nich mam nałożone oponki Schwalbe Space oraz piasta jest Octane One Orbital 20 mm na 20 mm ośkę. Tylnie koło również jest na obręczy Dartmoor Fortress na oponie Schwalbe Space, ale jako piastę mam tutaj Octane One Orbital Pro SE. Różnica mała. Dobra, to teraz napęd. Mam tutaj korby Turvativ Ruction oraz dała mi od Octane One, nie wiem nawet jakie to są. Szukałem w necie, ale nie znalazłem. Na napinaczu E13 oraz blat Equan 36 ząbków. Łańcuch mam jakiś Accent, nie wiem pewnie, coś takiego. Tutaj kaseta to jest Shimano Deore na 10 rzędów oraz Shimano Z też na 10 rzędów. Zapomniałem dodać o tarczach. Z przodu mam tarczę 200 mm od Avida, a z tyłu mam tarczę 180 mm też od Avida. Panie, a we pan powiedz jaki to buzer jest? Buzer? To jest Six on. Tak ma być. Czekaj, mam Parkinsona. O nie. Kłady w tle.